Diolch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma i'th di ac yn gofyn i ti o Dduw i agosau at bob yr un ohonom ac y byddwn ni yn cael yn erth i dyddoli dim yn ysbryd ar gwirionedd. I ni'n gofyn felly am tywalliad o ddysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Byddwch chi'n ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 146. 146 o tyred arglwydd mawr ydy hydla o'r nef i lawr gawodydd pur, fel byddo'r egin grawn foreddydd a ffrynhawn yn tarddu'n beraidd iawn o'r anial dir. 146 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd na gyfarfodydd yn cael ei chynnal dydd Iau yma sy'n dod, felly yn lle yn cwrdd-gweddi arferol, fyddwn ni'n cynnal oedfa bregethu, oedfa Pasg nos Iau am hanner awr dydd Saith, ac hefyd yn y bore dydd Iau am 10 tan 12, fe fyddwn ni'n cynnal gwyl y Pasg i blant. Felly mae croeso unrhyw un i ddod. Fe fydd na luniaeth ysgafn ar gael os ych chi eisiau dod a bod yn rhan o'r wyl y Pasg i blant ac falle eistedd yn y lolfa a falle helpu os angen, ond mae hwnna fyny chi. Ond mae croeso chi ddod i ymuno â ni yn ystod y bore. Mae ddigon o cerdiau ar ôl, cwbl o filoedd i ddweud y gwir, felly os ych chi eisiau defnyddio nhw, ni wedi dosbarthu nhw rhwng rhai o'r ysgolion Cymraeg yng Nghaerdydd, ac felly mae yna nifer ar ôl dynnu os ych chi yn nabod rhywun, felly croeso chi fynd â baint bynnag mynnwch chi. Hefyd, y cerdyn yma, digon o'r ein i gael hefyd i roi gwybodaeth am ein cyfarfodydd arferol ni. Yn oedfa nesaf, y pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 284. 284, dyma Feibl annwyl Iesu, dyma rodd deheulaw Duw, dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw. 284.
Fe ddawyn darlleniad o'r llyfr yr Actau. Actau pennod 14. Dwi'n dechrau yn yr 8fed adnod. Actau 14 ac adnod 8. Ac yr oedd gŵr yn eistedd yn Lystra yn ddiffrwyth ei draed, yr hwn oedd gloff o groth ei fam ac ni rodiasau erioed. Hwn a glybu Paul yn llefaru, yr hwn wrth edrych yn graff arno a gweled fod ganddo ffydd i gael iechyd. A ddywedodd y llef uchel, saf ar dy draed yn union, ac efe a neidiodd i fyny ac arodiodd. A phan welodd y bobloedd y peth a wnaethau Paul hwy a godasant ei llef gan ddywedyd yn iaith Lycaonia, y diwiau yn rhydd dynion a ddisgynasant atom. A hwy alwasant Barnabas yn Jupiter a Paul yn Mercurius, o blegiad fe oedd yr ymadroddwr pennaf. Yna ffeiriad Jupiter, yr hwn oedd o flaen ei dinas, a ddig deirw a garlantau i'r pyrth ac a fynasau'r gyda'r bobl a berthi. A'r apostolion Barnabas a Paul, pan glwsant hynny a rwygasant ei dillad ac yn eidiasant ymhlith y bobl gan lefain, a dywedyd, ha wir, paham y gwnewch chi'r pethau hyn. Dynion hefyd y dimninau yn gorfod goddau fel chwythau ac yn pregethu i chwi ar ei chwi droi oddi wrth y pethau gweigion yma at ddiw byw. Yr hwn a wnaeth nef a dear a'r môr a'r holl bethau sydd ynddynt. Yr hwn yn yr oesoedd gynt a oddefodd i'r holl genhedloedd fyned yn ei ffyrdd ei hunain. Hynny ni adawodd fe mohono ei hun yn ddidist gan wneithir daioni a rhoddi glaw o'r nefoedd i ni, a thymhorau ffrwythlon, a llenwi ein calonau ni a lluniaeth ac a llawenydd. Ac dywedyd y pethau hyn, braidd yr ataliasant y bobl rhag aberthu iddynt. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwyd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i alw ar dy enw ac i ddod o flaen gorseddfainc. Yn diolch mae gorseddfainc o ras yw hi ac ein bod yn cael croeso i ddyfod ata ti. Ac felly o Dduw i ni yn gwybod mae nid trwy ein heiddiannau ni yn gallu dod ata ti, ond trwy heiddiannau dy fab, yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly trwy ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad ef i ni yn gallu dod yn hyderus ata ti, yn gwybod dy fod yn gwrando arno ni, yn gwybod dy fod yn ein caru ni, ac yn gwybod dy fod ti yn ateb ein gweddiau yn unol ath ewyllus di. Ac felly o Dduw i ni yn dod yn hyderus, yn galw arna ti unwaith eto i fod yma yn ein plith, yn gofyn o Dduw ar i ni gyd, pob yr un ohonom, i fod yn ymwybodol o'th bresenoldeb yma, y byddwn ni yn teimlo dy bresenoldeb, y bydd ysbryd ar waith yn arwen ein heneidiau i dy addoli di, yn arwen ein llygaid i codi'n golygon tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. O Dduw, mor aml y mae ein llygaid yn gostwng i lawr wrth i ni weld holl anhawsterau bywyd a threialon bywyd a'r temptasiynau sydd ar y ddeiar yma. Ac yn aml y mae'n golygon yn troi oddi wrth i ti, ac felly o Dduw i ni yn gofyn ar ei ti trwy ysbryd nerthyn i godi'n pennau, i godi'n golygon tuag at y mynyddoedd, tuag at yr un a wnaeth y mynyddoedd, o Dduw, yr un sydd wedi gwneud y moroedd, yr un sydd wedi gwneud y cyfan. Ac felly o Dduw, os ydyn ni yn codi'n golygon tuag at y ti, y creawdwr y byd, yr holl alluog Dduw, yna o Dduw, y byddwn ni yn pwyso arna ti, yn gwybod bod gen i ti y nerth a'r gallu i ddarparu ac i oriwch lywodraethu dros bob un sefyllfa y byddwn ni yn ei wynebu. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti i helpu ni y prynhawn hwn, i troi ein golwg ata ti. Oddi wrth ein problemau ni, oddi wrth ein pechodau o Dduw, y byddwn ni yn codi'n golygon at yr arglwydd Iesu Grist ac yn gweld yr hyn a wnaeth ar y groes yn ein lle. O Dduw i ni yn gofyn ar i ti weithio yn rymus yma ac hefyd yn ein gwlad. I ni yn cyflwyno dy bobl heddi lle bynnag y maent yn dod ynghyd i addoli dy enw ac i geisio dy wyneb ac i wrando ar dy air. I ni gweddio byddan nhw hefyd yn teimlo dy bresenoldeb ac yn gweld y lawd i ar waith yn eu plith nhw hefyd. Ond yma o Dduw i ni yn cyflwyno'n hamser ni yma i ti a'n dinas ni, dinas o Dduw sydd hefyd wedi troi ei chefn
ar dy berson di, ar dy air di. Y mwyafrif llethol o drigolion y ddinas hon. Siwr o fod heb ystyried dy enw di, dy air di, dy ddiwrnod di, erioed yn ei bywydau. O'r diwrnod y ganwyd nhw, hyd y dydd yma, yn debygol iawn, y mwyafrif heb ystyried, un eiliad fod rheidrwydd i geisio gwyneb ei creawdwr. O Dduw, i ni yn tristau wrth feddwl bod dinas yn gallu mynd mor bell oddi wrth pethau Duw. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn am wyrth ar ei ti ddod lawr unwaith eto, ac ar ei ti i dynnu pobl at y ti dy hun. Dim ond ti sydd yn gallu gwneud y gwaith yma, felly ni'n gofyn i ti i wneud y gwaith, ar ei ti wneud yr gwaith yma clod i ddenw di. Y bydd enw di yn cael ei ddyrchafu, gorywch pob enw arall. O Dduw, nertha ni yn ei haddoliad, i ni'n gofyn am nerth wrth i ni ganu, a byddwn ni'n canu'r geiriau yma yn dod o galonau sydd yn dod o galonau diolchgar, fydd yn diolch i ti am yr efengil, yn diolch am faddeuant pechodau, yn diolch am dy bresenoldeb. O Dduw, helpa ni felly, tyrd yma un prydd, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ganu emyn arall rhif 502. Emyn rhif 502. Yn y dwys ddistawrwydd dywed air fy niw, tored dy leferydd sanctaidd ar fy nghlw. 502. Gyn ni sefyll i'w chanu.
Bydd awy'n testyn o actau penod 14 ac adnod 10. Actau 14 adnod 10. A ddywedodd a llef uchel, saf ar dy draed yn union, ac fe aneidiodd I fyny ac arrodiodd. Wel, roedd Paul a Barnabas yn teithio I Lystra ac yn teithio I Lystra am loches. Yr oedd y pobl crefyddol ar ei hôl, am ei gwaed. Yr arweinwyr Iddewig wedi ffyrnigo gyda'r hyn yr oeddent yn ei wneud ac yr oedden nhw allan amdanyn nhw. Chi'n gweld hynny yn yr adnodau blaenorol, adnod 5 ymlaen, a phan wneithbwyd rhythr gan y cenhedloedd a'r Iddewon ynghyd â'i llywodraethwyr i'w hamherchu hwy ac i'w llabyddio, hwythau a ddeallasant hyn ac a phoesant I Lystra a Derbe, dinasoedd o Lycaonia ac i'r wlad o ddiamgylch, ac yno y buant yn efengylu. Felly, yr oedd unwaith eto pobl crefyddol, y bobl dda hynny, y bobl moesol, a hefyd y bobl doedd ddim yn moesol. Bydd y dorf yna, mi fydde pawb wedi ffyrnigo tuag atyn nhw. Unrhyw un sydd yn cyhoeddi'r efengyl yn ffyddlon, fe fydd y bobl foesol, fe fydd y bobl crefyddol, fe fydd y bobl anfoesol, fe fydd pawb allan am ei gwaed. Dyw e ddim y lle saffa I fod yn pregethu gair Duw. Dyw e ddim y lle fwyaf poblogaidd I fod. Os ydych chi yn pregethu'n ffyddlon, wrth gwrs allwch chi ddefnyddio'r pwlpit fel rhyw fan I dynnu sylw atoch eich hunan neu trio perswadio pobl I ddilyn rhyw farn wleidyddol neu beth bynnag, ac felly falle byddwch chi'n llwyddo fod yn boblogaidd. Ond, os pregethwch chi'r efengyl, fel ac yma hi yn yr ysgrythyr, fe fydd yn gwylltio pawb. Pob un. Pobl efengylaidd sydd heb gredu, pobl sydd yn rhan o grefyddau eraill, pobl sydd yn rhan o'r grefydd Gristnogol hyd yn oed, ond eto heb gredu'r efengyl, pobl sydd heb fynd I gapel erioed, unwaith bod nhw'n deall beth yw'r efengyl. Mi fydd pob un, sy'n ots pwy nhw, mi fydden nhw allan am eich gwaed chi. Gymaint felly fel hyn, petai yn gyffredin yn yr oes yma, mi fyddant yn eich llabyddio chi. Bydden nhw'n pigo cerig I fyny, hynny yw, y tebygol yw, fydden ni'n mynd allan trwy drysau'r capel yma, ac mi fydde pobl yn pigo cerig I fyny ac yn ei daflu fe tan eich bod yn syrthio'n farw. Nawr, mae sawl gwlad yn gwynebu hynny heddiw, a pwy a wyr os dawn ni at y cyfnod hynny. I ni chydig bach wedi newid o hynny, mewn fath gwahanol o erledigaeth, falle dawe yn rhywbeth fwy swyddogol. Dim y llabyddio yn ein gwlad ni, efallai, oherwydd fydd yr heddlu allan pryd hynny. Yn dweud, na, peidiwch chi a llabyddio nhw, delio ni â nhw, fe daflo ni nhw i'r carchar am bregethu rhywbeth sydd wedi upsetio rhyw elfen o gymdeithas. Dyna math o labyddio byddwn ni siwr o fod yn ei wynebu rhyw ddydd. Ond yr un yw'r sefyllfa, yr un yw'r casineb, gan bob math o bobl. Felly peidiwch a synnu pan y mae capeli, yn enwedig fel I ni'n gwynebu heddi, pan mae pobl yn ffyrnigo at y pregethu. Oedd yn digwydd 2000 o flynyddoedd yn ôl, mae wedi digwydd 1000 o flynyddoedd yn ôl, digwyddodd 100 mlynedd yn ôl, digwyddodd 100 mlynedd yn ôl, mae'n digwydd yn bob eglwys ffyddlon, dwi ddim yn digwydd yn y rai sydd ddim yn ffyddlon. Ond yn y rai sy'n ffyddlon, fe fydd pobl yn gwylltio ac yn gadael ac yn dweud pethau cas, pob math o bethau. Pam? Achos mae'r efengyl yw. Dyna beth oedd Paul a Barnabas yn ei wynebu. Ond tra roedd y pregethu yn mynd ymlaen, yno yn y dorf, yn gwrando ar y pregethu, roedd na wr cloff o enedigaeth. Os oes dim amheuaeth yma o'i gyflwr oedd pawb yn ei nabod ac oedd pawb yn gwybod, doedden nhw ddim yn cofio pryd gerddodd erioed, oedd e methu cerdded o fod yn fabi, yr oedd e wedi ei eni ar nam corfforol, doedd e ddim yn gallu cerdded. A doedd dim posib unrhyw un honni nad oedd mor wael ag y tybyd, ei fod yn gallu cerdded rhywfaint, ac mae nid gwirthod wedi digwydd. Yr oedd pawb yn gwybod fod yr un yma yn wr cloff o enedigaeth. Doedd e erioed wedi cerdded, ei draed yn gwbl ddiffrwyth. Ac yna,
mae Paul yn gorchymyn iddo sefyll ar ei draed, saf ar dy draed. Ac mae gwirth yn digwydd ac fe gerddodd e. Ac i ni yn darllen fan hyn am atebodd y dorf ac fe ryfeddon nhw. A fe ryfeddon nhw gymaint oedd nhw eisiau aberthu i Paul a Barnabas gan ei bod yn tybio mai diwiau oedd Paul a Barnabas. Dyna fel oedden nhw. Roedden nhw'n credu mai diwiau wedi dod i lawr i'r ddeiar oedden nhw. Ac os nhw wedi wneud, oedd yn prawf bod y wirth yn un gwbl anhygol, bod gŵr o'n nhw'n nabod ers enedigedd ddim yn gallu cerdded yn sydyn iawn, yn nid yn unig yn sefyll ar ei draed, ond neidiod ac fe rodiod. Ac oedd yn ddigon clir i bawb beth oedd wedi digwydd. Ac i ni'n gweld bod Paul a Barnabas yn troi ar hyn ac dim yn ffyrnigo, yn dweud, dyw hwn ddim yn iawn. Dyw hwn ddim yn iawn. Peidiwch chi ac plygu a ddoli ni. Dwi'n mynd i wneud gyda ni. Nid ni sydd wedi wneud y wirth yma, ond trwy nerth Duw. Crist Iesu yw'r un sydd ar pŵer, ond trwy ei enw ef y mae hwn wedi digwydd. Felly peidiwch a plygu lawr ac aberthu ni. Nawr, mae pob un ohono'n yma wedi bod yn yr un cyflwr. I ni yn ddiffrwyth yn ysbrydol ac hynny o enedigeth. Felly mae yna wers yma i bob un ohono ni. Pob un ohono ni, falle wedi gallu cerdded yn gorfforol, ond pob un ohono ni wedi methu cerdded yn ysbrydol. Ac i ni profi yn un dydyn ni, dyw e ddim yn dod yn naturiol, dydy canu yr emynau yma ddim yn dod yn naturiol. Falle bod y tonau yn, falle bod y barddoniaeth. Dyna'r peryg yng Nghymru. Yng Nghymru, i ni'n bobl sy'n hoffi canu ac i ni'n hoffi barddoni. Wel, rhai pobl yn hoffi barddoni, rhai pobl yn gallu barddoni, nid pawb sydd ar ddawn. Ond i ni'n hoffi clywed sain y barddoniaeth. Mae'r iaith Gymraeg mor bert, siwr fod yr iaith brydfertha yn y byd, a'i fod yn llifo oddi ar y dafod, a'i fod wedi cael ei greu ar gyfer emynau a barddoniaeth. Mae'r iaith Gymraeg, mae yna rhyw sain hyfryd iddo, ond na'r peryg yng Nghymru, y mae pobl yn dwlu ar yr emynau, ond dim ond oherwydd y barddoniaeth a'r tonau. Dyw e ddim yn naturiol i chi fwynhau'r geiriau a'i hystyr. Dyw e ddim yn naturiol. I ddweud y gwir, mae'n gwbl ddiflas. Peth mwyaf boring dan hael. Yn enwedig yn yr oes i ni ynddi. Chi'n canu am bechod ac am addeiant pechodau. Dyw e ddim yn naturiol. Dyw e ddim yn dod yn naturiol. Mae'n rhai o'n chi fan hyn yn gallu darllen cyfrorlau o lyfrau, ond eto gyd yn dod i darllen gair Duw. Mae'n anodd. Dyw e ddim yn golygu dim byd i chi. Ond i chi'n cael y pleser mwyaf i wneud y pethau eraill yma, ond mae'n anodd, achos pam? Dyw e ddim yn naturiol. Dyw'r Efengyl ddim yn naturiol. Ac felly, o'n genedigaeth ni, i ni'n profi, dyw e ddim yn peth naturiol i chi ymateb i air Duw. Ac felly, chi'n gweld chi'n union fel y gŵr cloff yma. I chi'n gloff, i chi'n ddiffrwyth yn ysbrydol. Wel, hoffwn ni'n gyntaf edrych ar y dorf, cyn bod ni'n edrych ar y wirth, i edrych ar y dorf anwadal yma. Yn ail, arwyddion o fywyd ac yn drydydd ffydd a chibol. Felly, yna sawl af yna i chi helpu chi gofio. Torf anwadal, arwyddion o fywyd ac ffydd a chibol. Wel, yn gyntaf y dorf yma. Mae Paul wedi bod yn pregethu'r Efengyl. Ac eisoes, fel i ni wedi dweud, yr oedd e wedi ffoi am ei fywyd o ddwylo'r arweinwyr Iddewig. Ond eto, mae'n cael cyfle newydd i bregethu'r Efengyl i genedl ddynion, ac felly mae'n manteisio ar y cyfle i efengylu unwaith eto. Ond i chi'n gweld fan hyn, mor oriog, mor anwadal yw'r gynulleidfa. Maen nhw'n ymateb i'r wirth. Mae fel sioe, mae fel i chi'n gweld pobl yn gwylio rhyw sioe driciau hydol, ac mae pobl, sut wnaethoch chi na? Dyna'r lefel mae'r pobl yma'n ymateb. Fel beth rhywun wedi gwneud tric mawr, sut nes ti hwnna? Fel mae twyll yw ac twyll yw'r pethau yma mae pobl yn i'w wneud yn yr sioe sydd i'w gael heddiw. Ond pryd hynny, o'n nhw'n meddwl falle bod yr dric oedd e, neu yn gyntaf, maen nhw'n edrych ac yn meddwl, wel, sut nes i hynny? Ac wedyn maen nhw'n dod i'r casiad, rhaid mae diwiau i chi, achos nid tric yw e, mae hwn yn cerdded. Mae'n gallu cerdded, mae'n cerdded, mae di'n neidio.
A nod 11, a phan welodd y bobloedd y peth a wnaethau Paul, hwy a godasant ei llef, gan ddywedyd yn iaith Lycaonia, y diwiau yn rhydd dynion a ddisgynasant atom. Mae hwn mor wahanol i'r ymateb y bobl at wirthiau Crist. Chi'n gweld pan nath Crist wirthiau, roedden nhw'n syth allan am ei waed ac o roedd yn ddiw. Dyma chi pa mor ffôl mae pobl, pan oedd Crist yn ei gwirth, roedden nhw eisiau ladd ac eto yn ddiw. Mae Paul a Barnabas yn rhan o'r wirth yma, ac mae pobl eisiau plygu lawr i addoli nhw fel diwiau. Mae twptio'n anhygol. Dyn nhw ddim yn ei ddeall, dyn nhw'n cael yn iawn, maen nhw'n cael cyfle i weld rhywbeth rhyfeddol, a dyn nhw ddim yn ei weld Ond yma yna ymateb o ryfeddod. Ac maen nhw yn gweld gwirth sydd wedi digwydd trwy nerth Duw, ond yn credu mai diwiau eraill wedi ymgynawdoli oedden nhw, wedi dod i lawr i'r ddaear, fel yr oedden nhw'n credu oedd wedi digwydd o'r blaen. Maen nhw o'r fan, dyma pam deithon nhw i'r casgliad yma, yr oedden nhw'n meddwl bod hyn wedi digwydd o'r blaen. Adnod 12, a hwy alwasant Barnabas yn Jupiter a Paul yn Mercurius, o blegyd fe oedd yn yr ymadroddwr pennaf. Hynny yw, ond wedi galw Barnabas wrth yr enw'r prif ddiw, achos dwi'n mynd i lot o synwyr, pam oedd nhw'n galw Barnabas y prif ddiw, a Paul, yr un eilradd fel petai, yr un ddim mor bwysig. Wel, yr heswm am hynny yw, nhw'n galw Barnabas wrth enw'r prif ddiw, Groegaidd Zeus neu Jupiter, ac Paul yn Mercurius, gan y credant nad oedd y prif ddiw fod i weithio o gwbl. Ac felly, gan mai Paul oedd yr prif ymadroddwr, yr un oedd yn siarad ar ran y prif ddiw, maen nhw'n yn ei alw yn Mercurius. Ac felly dyna beth o'n nhw'n meddwl, wel, rhaid mai nid Paul yw yr un pennaf, mai fe sy'n siarad, achos doedd yr diwiau, y prif ddiwiau, ddim yn gwneud y gwaith, o'n nhw'n galw diwiau llai na nhw i wneud y gwaith. Nawr, ar un ochr, gellir meddwl o leiaf, sylwi bod rhywbeth rhyfeddol wedi digwydd, ond i chi yn gweld yma y dallineb dyn yn troi at ddiwiau meirw. Adnod 13 yna ffeiriau Jupiter, yr hwn oedd o flaen y ddinas, a ddig deirw ac arlantau i'r pyrth ac a fynasau gyda'r bobl a berthi. Hynny yw, paratodd y bobl, yr offeiriau Jupiter, fe baratodd a berthi i Paul a Barnabas yn syth bin. Achos oedd ofn arno fe, y bydde hanes y chwedl yn digwydd eto. Yr oedden nhw wedi clywed bod hyn wedi digwydd o'r blaen, i'r diwiau ddod i lawr i'r ddaear. Credant i'r diwiau ymddangos yn Phrygia. Ac yn ôl yr chwedl, yn ôl yr hanes iddyn nhw, fe wrthododd y bobl ei croesawu'r diwiau yma. Pob un, ond am un hen cwpl. Ac fe groesawon nhw y diwiau i'w cartref nhw. Ac felly, fel cosb, dinistrwyd cartrefi pobl y dref, ond fe wobrwywyd y cwpl yma, yr hen gwpl, trwy droi ei cartref yn deml. Ac felly, yn ôl y chwedl, maen nhw'n meddwl, wel, maen nhw wedi dod lawr eto. A'r offeiriad Jupiter, mynd ati yn syth i ymbaratoi ar gyfer aberthu iddynt, rhag ofn. Beth petai nhw'n cosbi ni to, ni di methu o'r blaen. Oedden nhw wedi dod lawr i'n plith yn ôl y chwedl. Ac felly, os o'n nhw wedi cosbi'r cartrefi a dinistrio'r cartrefi, dydyn ni ddim eisiau ni to. Ac felly, mae'r offeiriad yma yn mynd ati yn syth i gasglu pethau ynghyd i aberthu i Paul a Barnabas. Ond ni welwn ni hyn heddi i ryw raddau, hyd yn oed rhagluniaethau rhyfeddol, yn digwydd yn ein bywydau ni, gwirthiau yn digwydd yn ein bywydau ni, pethau sydd yn anhygol yn digwydd yn ein bywydau ni o ddydd i ddydd. Falle wedi ysgoi rhyw salwch neu rhyw ddamweiniau neu rhyw ddigwyddiad difrifol. Ac hyd yn oed chi'n clywed pobl yn dweud, wel, mae yna rhywun i fyny fyna yn edrych ar eich holau chi wedi clywed na. Sut maen nhw'n gallu dweud y fath beth? O, maen nhw yn. Maen nhw fel yr pobl yma. O, mae yna rhywun lan fyna yn edrych ar eich hol chi, maen nhw'n dweud fel joc. Neu, os oes rhywun wir wedi bod yn sal, ac wedi dod trwy'r salwch, maen nhw'n dweud, mae rhywun edrych ar ôl ti.
Neu os chi wedi cael damwain erchill a gallasau wedi bod yn ddifrifol, mae'n dweud, mae rai bod rhywun fyny'n hapus gyda ti, mae rai bod nhw'n edrych ar ôl chi, ac mae nhw'n cydnabod rhyw fodolaeth i fyny yn y nefoedd. Ond dyw e ddim wedi achosi nhw i geisio y Duw hwnnw. Pwy yw yr un oedd i fri te? Chi'n clywed pobl yn dweud ar ôl i bobl farw, mae nhw fyny fyna rhywle yn edrych lawr, dwi'n teimlo nhw. Ble maen nhw'n cael hwnna? O ble maen nhw'n cael y peth yna? Ac eto mae yna rhywun lan fyna'n edrych arno ni, ac mae yna y pobl sydd wedi marw, maen nhw gyda ni rhywle, a le maen nhw wedi cael y syniad yna? Yn eu pennau nhw, maen nhw'n neud e lan, ac eto gyd ni'n gwybod bod yna rhywbeth arall, ond mae pobl yn dweud hyn, ond dyn nhw ddim yn credu mewn Duw, a dyn nhw ddim yn ceisio Duw. Ond maen nhw'n siarad yr un mor dwp a'r pobl yma fan hyn, oedd yn meddwl bod Paul a Barnabas yn Jupiter a Mercurius. Maen nhw'n meddwl ta'r Duwiau wedi dod lawr i'r ddaear. A dyna'r union fel i ni'n siarad heddi. I ni'n dweud, wel, mae rhywun yn edrych ar ôl chi. A rhaid dweud, ffawd yw e. Mae beth yw ffawd? Be maen nhw'n golygu wrth y peth yma? I ni hyd yn oed yn gweld gwirthiau yn digwydd o'n flaen ein llygad ni. Ond chi'n gwybod beth, os nad yw ysbryd Duw ar waith, mae pobl dal yn yr un tywyllwch ag yr oedden nhw gynt. Pan sefydolodd Paul a Barnabas yr hyn oed ar fi'n digwydd, i ni darllen ar 94 ymlaen ar apostolion Barnabas a Paul, pan glywsant hynny arwy gasant ei dillad. Does dim balchder fan hyn. Dwi'n credu bydd y pregethwyr efengylau modern yn bwydo fe tipyn bach ac yn parhau'r peth achos maen nhw'n licio'r ffys, maen nhw'n licio'r sylw. Pobl yn trin chi fel Duwiau, nid felly Paul a Barnabas. Rwy gasant ei dillad ac, a sylwch pa mor gloi maen nhw'n gwneud, dyn nhw ddim hyd yn oed yn chwarae gyda'r clod yma am eiliad. Ac a neud jasant ymlith y bobl gan lefain a dywedyd, ha wir, pa ham y gwnewch chi'r pethau hyn, dynion hefyd y dimninau yn gorfod goddau fel chwythau ac yn pregethu chwi ar ei chwi droi oddi wrth y pethau gweigion yma at ddiw byw. Yr hwn a wnaeth nef a deiar a'r môr a'r holl bethau sydd yn ddynt. O, maen nhw'n neud yn siŵr bod nhw'n ei ddeall. Peidiwch a plygu i ni. I ni wedi dod i bregethu i ddweud wrth chi droi oddi wrth y fath twptra. I ni wedi dod i ddweud wrth chi ddod oddi wrth y fath dywyllwch a gwacter. Dewch at yr un a greodd y byd. Doedd dim cefndir gair Duw gan y bobl yma. Ac felly mae Paul yn dechrau trwy ddangos iddyn nhw, mae dynion fel nhw, cig a gwaed oedden nhw, ac yn dweud, dyma pam y deithant ac yn pregethu i chwi ar ei chwi droi oddi wrth y pethau gweigion yma Dduw byw. Dyma'r union reswm y deithant, mwyn iddyn nhw weld ei dallineb ac i ddilyn diwiau gwag. Felly, peidiwch a dilyn y diwiau gwag yma. Dyma pam ni dod, peidiwch a troi ac addoli ni, dydyn ni ddim yn ddiwiau. I ni wedi dod i ddweud wrth chi am y Duw byw. Chi wedi gweld gwyrth, chi wedi gweld rhyfeddod o flaen eich llygaid eich hun. Felly peidiwch a wneud hyn. Dyma'r union reswm ni wedi dod i ddweud wrth chi. Mae hwn yn ffôl. Mae'n debyg iawn i iaith y salmydd, Salm 115. Nid i ni o arglwydd, nid i ni ond i ddenw dy hun dod o goniant, mwyn dy drigaredd ac mwyn dy wirionedd, pa ham y dywedau y cynhedloedd, pa le yn awr yma i Duw hwynt. Ond ein Duw ni sydd yn y nefoedd. Efe a wnaeth yr hyn a fynodd oll, ei delwau hwy ydynt o air ac arian, gwaith dwylo dynion, gennau sydd iddynt ond ni lefarant, llygaid sydd ganddynt ond ni welant, mae clistiau iddynt ond ni chlywant, ffroenau sydd ganddynt ond ni aroglant, dwylo sydd iddynt ond ni theimlant, traed sydd iddynt ond ni cherddant, ni leisiant chwaith a'i gwddwf. Dyna'r diwiau chi'n addoli. Ond ni'n gwybod pam bod dyn yn addoli diwiau sydd yn farw, achos y ffordd yn creuwyd ni, mae rhywbeth yn enaid pob un creadur, un person sydd wedi cael ei greu, yn gwybod bod na rhywbeth i'w addoli. Mae pawb yn gwybod, sdim os gen i pwy yw nhw, maen nhw'n gwybod rhaid bod na un y dylsem ni addoli. Broblem yw mae pechod wedi'n dallu ni gymaint ac wedi troi ni yn elynion at Duw i ni'n rhedeg i ffwrdd ohono fe.
Ond oherwydd ein natur ni, ni'n gwybod rhaid bod na Dduw. Ac felly, beth sy'n digwydd yw, mae gyda chi rhai sy'n rhedeg i ffwrdd o'r peth ac yn byw yn ôl ei chwantau ei hunan ac yn addoli ei hunan. Mae eraill yn sylweddoli rhaid i ni addoli rhywun, felly beth maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n cael darn o bren. Ac maen nhw'n troi mewn i ryw siap gyda llygaid a trwyn a clistiau. Ac maen nhw'n plygu lawr ac yn addoli'r pren. Neu, well beth, os oes air dych chi, gewch chi plygu lawr i air ac addoli'r air. Ond mae hyn i gyd yn wag, achos nid diwio nhw. Dyw pren ddim yn mynd i helpu chi. Chi'n methu gweddio i ddarn o bren. Gweddiwch at yr un sydd wedi creu y pren. Pidwch a gweddio at y pren. Ac felly mae Paul yn cyfeirio'r bobl at y Duw bywiol, y gwir Dduw, trwy enw hwn iachawyd y claf yma. A to ef y cyfeirio ei sylw, y dylsant ei geisio ef am ei dysgu nhw, mae efau creu nhw, dyma ble mae'n dechrau. Dyw'r pobl yma ddim yn gwybod dim. Mae'n union fel ni heddi yn dywe. Mae'n union fel sefyllfa Cymru heddi. Dyma beth o Paul yn ei wynebu. Mae rai dechrau yn y dechrau. Ydych chi'n gwybod bod na Dduw? Nag oedden ni. Ewch chi i'r ysgolion. Ydych chi'n gwybod bod na Dduw? Na, ni wedi clywed rhywbeth amdano fe'r stori. O'n i'n sylweddoli achos oedd neb yn dweud wrth ni bod yn Dduw. O'n i'n meddwl stori oedd e. Ewch chi lawr stryd Caerdydd, chi'n gwybod bod na Dduw? Na, ni ddim yn gwybod. I ni'n yr ni'n sefyllfa Paul a Barnabas. I ni'n gofod dweud wrth bobl, mae na wir Dduw. Nid y Duwiau yma o bren. Mae na wir Dduw. Beth mae wedi gwneud? Mae wedi creu y byd. Oeddech chi wir yn meddwl bod y byd wedi ymddangos fel hyn? Ac wedi cael pobl a cyrff rhyfeddol fel hyn? A bod wedi gallu cau fy nwrn jyst trwy feddwl ar peth a siarad ar yr un peth ac edrych ar yr un peth. Ond nid yw'n anhygoel fy mod i'n gallu edrych arnoch chi, gwrando arnoch chi, siarad gyda chi a symud fy nwylo ar yr union un pryd, a dwi ddim yn glyfar achos chi'n gallu gwneud e. Dyna'r rhyfeddod creadigaeth. Rhaid bod na un wedi creu. A dyma be mae Paul yn dweud wrthyn nhw. Mae na Dduw wedi creu y byd. Ac yma ef yw'r un sydd yn Dduw bywiol, nid yr eich chi'n addoli. O mae'n dweud wrthyn nhw, mae Duw wedi eich caniatáu chi barhau yn eich ffyrdd tywyll chi. A mae wedi bod yn amyneddgar dych chi, mae wedi caniatáu chi barhau dros gannoedd o flynyddoedd yn eich tywyllwch chi. A mae wedi bod yn drigarog wrthych chi. Mae wedi rhoi bendithion diri chi, a 16, yr hwn yn yr oesoedd gynt a oddefodd i'r holl genedloedd fyned yn ei ffyrdd ei hunan, mae wedi goddef gyda chi. Hynny, a 17, ni adawodd fe mohono ei hun yn ddidist. Dwi ddim wedi'ch gadael chi heb tystiolaeth. Gan nhw neithi'r daioni, mae wedi gwneud daioni i chi. A rhoddi glaw o'r nefoedd i ni, a thymhorau ffrwythlon, a llenwi ein calonau ni, a lluniaeth ac a llawenydd. O, mae Duw wedi rhoi tystiolaeth i chi, chi'n ddiesgus. Peidiwch chi am meddwl gan nad ydych chi wedi clywed am Dduw. Eich bod chi'n ddiesgus, achos yma'r greadigaeth yn ddigon i wneud i chi feddwl am Dduw. Ac os nad ydych chi, fe fyddwch chi'n cael eich barnu am wneud hynny. Sut allwch chi bod mor ffôl a byw mewn byd mor rhyfeddol a hon? A gweld y tymhorau'n dod, a'r ffrwythau'n dod yn ei tro, a'r llysiau'n dod yn ei tro. Sut allwch chi bod mor ffôl a meddwl na ddylsech chi edrych i fyny i weld a oes na Dduw? I chi wedi cael y tystiolaeth. Mae Duw wedi darparu'r glaw a'r hael ar gyfer i'r porfa dyfu, ar gyfer i'r anifeiliaid cael bwyd, ac yna i ni cael cig, a llysiau, a ffrwythau, a diod. Nid yn unig hynny. Chi'n sylwi, mae wedi dweud fe roddodd y lawenydd i chi. Mae Duw yn ei drigaredd wedi caniatáu i bobl cael mwynhau llawenydd. Felly chi'n gweld y byd yn cael mwynhau rhai pethau gwbl derbyniol ac yma nhw'n hapus. Pam hynny? Mae Duw wedi caniatáu nhw fod yn hapus. Mae wedi rhoi llawenydd iddyn nhw. Mae wedi rhoi y pleserau bywyd hynny i chi. O, mae yna bentwr o bleserau cywir da iawn i'w fwynhau.
Hyd yn oed pechaduriaid sy'n cablu enw Duw, a maen nhw'n cael pethau i'w fwynhau, maen nhw'n cael bendithion teulu, dwedwch, falle maen nhw'n tyfu fyny ac yn cael plant ar eiliad na, maen nhw'n cael y plentyn cyntaf, neu cael teulu, maen nhw'n gweld y baban yn dod i'w dwylo nhw, a'r llawenydd maen nhw'n cael o hynny, hyd yn oed maen nhw'n cablu enw Duw, maen nhw'n cael gweld y plentyn yma, a gwirth ar y feddod, genedigedd, a gweld bywyd, ac yna'r mwy pleser mae'r rheini'n rhoi wrth nhw dyfu lan. O, mae'r byd yn cael pethau i'w fwynhau, maen nhw'n cael pethau i'w fod yn llawen, ond dyn nhw ddim yn troi at Duw. Adnod 45 o Matthew 5, fel y byddwch blant i'ch tad yr hwn sydd yn y nefoedd, canis y mae fe yn peryr hael godi ar y drwg a'r da, ac yn glawio ar y cyfiawn a'r anghyfiawn. Dyna pa mor dda yw Duw. Mae'n gadael i'r glaw syrthio ar y da a'r drwg. Trigaredd Duw. Ond y broblem gyda hynny yw mae'n eich gadael chi'n ddiesgus. Dyna beth mae'n dweud, dyna beth mae Paul yn dweud wrth rhain. Na chawsant cyfleoedd fel yr Iddewon o glywed gair Duw, cawsant fel pob un ohonom y greadigaeth. Yr oedd y bobl yma'r cenedl ddynion wedi troi i creu rhyw dduwiau, achos nhw'n gwybod bod rai bod yna dduw i'w addoli, ac felly maen nhw wedi creu diwiau eu hunan. Neu nhw'n lan a neu storis amdanyn nhw. A dweud bod ambell un wedi dod lawr i'r ddeiar. Achos dyn nhw ddim yn gwybod, dyn nhw ddim yn deall, dyn nhw ddim yn deall dim am beth ysbrydol, ond maen nhw wedi trio ffeindio. Ond maen nhw mewn tywyllwch ac maen nhw'n gwneud pethau drwg. Mae chwant a'i bydolrwydd nhw wedi mynd â nhw ar eu trywydd anghywir hefyd, ac maen nhw mewn tywyllwch llwyr. A be mae Paul yn dweud wrthyn nhw, chi ddim wedi cael y breintiau mae'r Iddewon wedi cael, achos fe gawson nhw air Duw o'r cychwyn. Ond i chi'n ddiesgus, oherwydd y greadigedd a daioni Duw yn rhoi hapusrwydd i chi. Ac felly, be mae Paul yn neud, mae'n agor yr ysgrythyr iddynt ac yn pregethu am berffeithrwydd y creawdwr, ei gynllun yn achub dyn o bechod, am ei fab Iesu Grist yn byw bywyd perffaith, ei farwolaeth ar y groes. Dyna be mae Paul yn neud, mae'n pregethu'r efengil iddyn nhw. Mae'n dweud i chi mewn pechod, i chi mynd i cael eich barnu, ond mae rhaid chi edifarhau ac mae rhaid chi gredu yn yr un y groeshoelwyd gan yr Iddewon, a mae rhaid chi ddod. Dyna be mae Paul yn neud, mae'n pregethu'r efengil iddyn nhw. Ond newidiodd y dorf. A dyma beth sy'n anhygoel. Oedd ymuno a berthu iddyn nhw, os darllenwch i'r adnod nesaf, ar ôl adnod 18, mae'n dweud adnod 19. Gydewch chi ddarllen adnod 19 i chi. A daeth yno i Iddewon o Antiochia ac Iconium, a hwy a berswadiasant y bobl, ac wedi llabyddio Paul a'i llusgasant ef allan o'r ddinas gan dybiod ei fod e wedi marw. Un adnod. Yr oedd yr rhai oedd yn ei herio nhw ac yn ei erlyd nhw ychydig o adnodau gynt, ac yn peri i Paul a Barnabas i ffoi i Lystra fan hyn ac i ddod at y man lle roedd y gŵr cloff enedigedd a fe ddigwyddodd y wirth, fe ddath e fyna i ffoi o'r Iddewon ac mae'n pregethu ac mae'n wirth yn digwydd ac mae'r rhain yn plygu lawr i waddoli nhw fel diwiau, ond mae'r Iddewon wedi dod i plith a wedi bod yn sibrwd o gwmpas y lle, dweud celwydd amdanyn nhw, a beth sydd wedi digwydd? Maen nhw'n codi cerrig i fyny ac yn ceisio yn ei laddau. Dyna beth maen nhw'n meddwl, achos maen nhw'n gadael Paul mewn pwll o waed gyda cerrig o gwmpas ei benne, a'r gwaed yn llifo allan, achos yn meddwl, dim pwrpas neu mwy, oedd e wedi marw, ond oedd e ddim. Darllenwch chi nes ymlaen, mae'r ffrindiau'n dod o'i gwmpas ac yn ei lusgof allan ac yn mynd â fe i ddiogelwch. Ond dyna beth dyna chi dorf anwadal, dyna chi oriog, o wir ystod, chi eisiau gwir ystyr y gair oriog, dyma i chi oriog, 1 awr maen nhw fel hyn, yr awr nesaf maen nhw'n ei laddau. 1 munud maen nhw eisiau aberthu iddyn nhw fel diwy ac yn plygu ac yn ei ddoli nhw, munud nesaf maen nhw'n ei ceisio ei laddau. Ac oedd yr Iddewon wedi teithio bron i 100 o filltiroedd i ddod i ddweud y celwydd. Dyna faint o gasineb oedd gan pobl crefyddol tuag at pregethwyr yr efengil. Peidiwch a meddwl, wel, rhywbeth bach yw hyn, dyn nhw ddim wir yn cysau. Mae yr union i fath ag heddi. Os ych chi'n edrych ar sefyllfa'r eglwys heddiw, yr union yw'r sefyllfa. Mae cysinau pobl tuag at gwir pregethu'r efengil, yr un mor ffyrnig heddiw ag yr oedd e blynyddoedd yn ôl. Mae pobl yn fodlon teithio 100 milltir mwyn lladd gweision Crist.
Wel, gallwch chi symud ymlaen. Beth am yr arwyddion o fywyd? Adnod 9, hwn a glybu Paul yn llefaru, yr hwn wrth edrych yn graff arno a gweled fod ganddo ffydd i gael iechyd. Chi'n meddwl beth, dyma'r sefyllfa. Mae Paul yn pregethu ac mae'r dorf yn gwrando, ond mae yna o leiaf un yno, lle mae llaw Duw arno fe. Un, mas o'r dorf. Ac yr ymateb bywiog oedd i ddilyn, y mae'r dorf i ymateb mewn ffordd cnawdol, ond yma yna un oedd wedi clywed yr efengyl, ac chi'n gweld bod yna rhyw fflam o obaith yn ei galon wrth wrando ar Paul. Nawr, yn sicr byddai'r gŵr cloff yma'n gwybod am ei gyflwr corfforol. Allwn ni ddweud yna, yn cymryd na'n ganiad taw, mi fydda fe'n gwybod oedd e ddim yn gallu cerdded, yr oedd e mewn sefyllfa trienus, yr oedd e'n ddigon deallus i weld pawb arall yn cerdded, a doedd e ddim. Ac felly oedd e'n gwybod bod rhywbeth yn bod, bod e ddim wedi cael y profiad o gerdded, yr oedd e'n gweld, mae rhywbeth yn wahanol fan hyn, mae pawb arall yn cerdded, ond dwi ddim. Felly mae e'n deall hynny. Ond hefyd, dan ddylanwad pregethu'r efengyl, a mae e hefyd yn gweld cyflwr i galon. Ni'n gwybod hynny. A fel ydych chi'n dweud, wel, dwi'n dweud hynny mewn geiriau. Wel, ydy mae e'n dweud hynny mewn geiriau. A gweled fod ganddo ffydd i gael iechyd. Yr oedd ganddo fe ffydd. Mae'r ysgrythyr yn dweud wrthyn ni, yr oedd gan y gŵr yma'r ffydd i gael iechyd. Ac felly, yr oedd e'n gwybod cyflwr i galon. Oedd e'n gwybod fod ei galon yn dywyll ac yn bechadurus, ond yna mae e'n clywed am un a ddaeth i ddelio ar fath rai. Mae Paul yn gallu dweud hynny. Mae Paul yn gwybod wrth edrych ar y gynulleidfa, wrth edrych ar y dorf, mae'n edrych o gwmpas ac mae'n gweld y gŵr yma. Na'r bydde fe falle di sylwi arno fe, achos bod yn eistedd, a gwybod bod e'n gloff ac yn ddiffrwydd ei draed. Ond oedd na fwy na hynny, achos oedd Paul wedi dirnad bod llaw Duw arno fe, a gweled, oedd Paul di gweld bod ganddo ffydd i gael iechyd. Nawr, sut ydych chi'n gallu gwneud na? Sut gall Paul ddweud bod gan y gŵr yma ffydd i gael iechyd? Sut mae'n gallu dweud, mae'n rhai pobl yn dweud, chi ddim yn gwybod beth sy'n nghalon pobl a hyn a'r llall, a chi'n clywed yna i gyd. Wel, dwi ddim yn gallu dweud na chwaith, achos chi'n gwybod beth sy'n calon pobl i raddau, ac mae pobl trwy bywyd yn dweud wrthoch chi beth sydd yn eu calonau nhw. Ond hefyd, mae Duw trwy nedd yr ysbryd glân yn gallu rhoi ysbryd o ddirnadaeth i chi, lle chi'n gwybod, dyna beth ddigwyddodd i Paul, roi Paul yn gwybod. Nawr, mae hwnna'n bosib, roedd e'n pregethu, a bod yn edrych ar y gynulleidfa ac yn gweld, mae hwnna fyna, mae ganddo fe ffydd i gredu, mae'n agos a mae'n dod. Dyna sefyllfa. Fe alle bod yr ysbryd glân wedi arwain i feddwl i weld mae hwn ar fi'n credu. Gall hefyd fod y modd y grandawodd y gŵr ar y pregethu. Yr rhai yn gallu dweud, dwi calonau nhw ddim yn yr addoliad. Mae pregethwr yn gallu gweld, dydy'r galon yna ddim wir yn addoli fan hyn. Dydyn nhw ddim wir yn ceisio. Mae'r galon yn galed. Chi'n gallu dirnod hynny? Dwi'n gwybod i chi methu dweud yn berffaith bob tro, ond yn aml iawn chi'n iawn. Chi'n gweld y caledwch, chi'n gweld y ffyrnigrwydd, chi'n gweld y difaterwch, chi'n gweld y diffyg diddordeb, chi'n gweld yr holl beth, chi'n gallu gweld ar y wynebau, a chi'n gallu dweud, does dim bywyd fan hyn, does dim ffydd fan hyn, does dim awydd fan hyn, maen nhw'n farw yn ysbrydol. Ond yna, mae yna degau rhai yn datgelu calonau, lle mae yna syched yna. Dwi'n ddim yn digwydd mor aml dyddiau hyn. Yn anffodus, sy'n ni wedi dod yn arbenigwyr ar weld gwynebau meirw. Dyna'r mwyafrif dwi wedi weld. Dwi ddim wedi cael y fraint o weld hyn llawer o weithiau. Lle chi'n gweld syched. A chi'n gweld golwg o ffydd. A newyn syched am gyfiawnder. Siwr o fod pob pregethwr heddiw yn tristau mae prin yw'r adegau hynny lle chi'n gweld y syched am gyfiawnder, syched am faddeuant, syched am Grist. Ond fe allan ni weddio am ddyddiau felly eto. Dyddiau fel gafodd Paul. Yn gweld enaid yn dod i'r oedfa, yn galed, yn ddifater, ond yna yn ystod yr oedfa yn meddalhau
a'r golwg yn dod ar y wyneb o boeni ac o dristwch am bechod, ac yna y newid o orfoledd yn dod ar draws y wyneb. O, dyna be welodd Paul, fe welodd e'r caledwch, fe welodd y person yma'n cyflwr trienus, ond yna fe welodd mae gan hwnna ffydd i gredu. Yr oedd yr ysbryd wedi arwen i weld mae gan hwn ffydd i gredu. Enaid yn cario baich euogrwydd ar ysgwyddau, euogrwydd pechodau'r gorffennol, pechodau'r presennol, ac hyd yn oed yn gwybod y cynlluniau i bechu yn y dyfodol, ond yna, yn ystod yr oedfa, efallai bydd yna enaid yn dod, ac mae'r ysbryd wedi argyhoeddi nhw o bechod, ac wedi agor i llygaid i weld eu hangen am waredwr, ac yna mae'r baich yn cynyddu, a mae'r pregethwr yn ei weld falle maen nhw'n gweld y dagrau yn llifo, ac yn gweld y baich yn trymhau, ac yn gweld yr anesmwythtra yn yr eistedd, ac yn ddim yn gwybod be bydd ni'n mynd i wneud o fi hunan, a dyw'r person yma ddim yn gwybod beth i wneud, ac yna yn ystod yr oedfa, falle bydd yn gweld y baich yn syrthio. Fi reina'n ddyddiau gwych i'w gael. Falle bod nhw'n dod drwy ddwrnod. So ni wedi gweld llawer yn eto na ddo. Beth i ni'n gweld eistedd yn y gynulleidfa. Aros i'r oedfa orffen, meddwl 5 munud fach arall. Gobeithio fydd e'n gorffen y reit fuan. Mwyn i fi gallu mynd o yma. Mwyn fi'n mynd i cael paned. Ond falle daw dydd. Lle yn ystod yr oedfa, fel Paul a Barnabas, yn gweld un draw fyna, ac yr oedd ganddo fe ffydd i gredu, ac yr oedd Paul yn gwybod hyn. Ac yn gweld y baich yn syrthio fel yr emyn mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy foloes, euogrwydd fel mynyddoedd byd trin ganu wrth dy groes. Ac yn gweld y baich yn syrthio oddi ar ysgwyddar enaid. Dyma be ni'n chwilio amdano. Dyma be ni'n chwilio amdano ar ôl yr oedfa. Ond ddim yn ei weld yn aml iawn. Chos ar ôl yr oedfa fydd na siarad. Fi'n gwybod mae'n beth naturiol i ni'n neud, ond i ni'n aros am ddyddiau lle ar ôl yr oedfa fydd pobl yn ei cadeiriau ddim yn gallu symud. Dan argyhoeddiad o bechod. Ond chi'n gwybod be fydd hyn yn well? Yn ystod yr oedfa. Fel Paul. Yn ystod yr oedfa. Yn gweld yr enaid yn dod at Grist a'r baich yn syrthio bant. Fel achos Paul yn pregethu a gweled fod ganddo ffydd i gael iechyd. Chi'n gwybod be fi esi ar gwrs cymorth cyntaf, hyfforddiant cymorth cyntaf, ar un o'r pethau cyntaf i chwilio amdano yw arwyddion o fywyd. Dyna'r peth cyntaf chi fod i wneud. Chi eisiau gweld sy'n nhw'n fyw. Dyna'r peth pwysica. Ac os nhw'n fyw, chi'n trio gwneud rhywbeth am y peth. Os nad ych chi'n gweld arwyddion o fywyd, chi'n goffa wneud rhywbeth i ddod ar arwyddion yn ôl, mor gloi chi'n gallu. Chi'n chwilio am fywyd. Chi'n gwybod beth, mae arwyddion o farwolaeth yn dawr cylonus. Ac mae marwolaeth ysbrydol yn rhywbeth trist i weld. Ac mae weld o'r pulpit yn hyd yn oed yn fwy trist. Ond i ni'n gweddio am arwyddion o fywyd. Oes na ymateb yno chi, oes na ryw lygedyn bach o leini yno, at bethau tragwyddol ac bethau ysbrydol. Oes na syched gennych i glywed mwy? Yr oedd y gŵr cloff yma wedi ymateb, yr oedd na ffydd yno. Yr oedd yn ymestyn yn ei galon tuag at yr hyn yr oedd Paul yn ei ddweud. Oedd Paul yn ei weld Oedd e'n gwybod. Oedd e'n gallu gweld fod yr un yma yn ei gynulleidfa, yr un yn y dorf yma, y dorf anwadal yma. Roedd na un oedd yn barod i gredu. Yn ola, felly beth am y ffydd achubol yma? Wel, adnod 10, a ddywedodd a llef uchel, saf ar dy draed yn union. Ac fe aneidiodd i fyny ac arodiodd, fe gododd ei lais yn uchel. Nawr, does dim rai codi llais yn uchel bob tro. Ond chi'n gwybod beth, mae'n drist pan mae yna bobl yn dod ar ddiwedd oedfa yn dweud oedd wedi codi lais tipyn bach gormod neu ddim digon. Mae'n hen bryd i bobl i feddwl beth sydd gan Dduw i ddweud wrthyn ni yn lle dod a'i barn ar pa mor uchel neu isel yw'r llais. Ambell waith mae angen codi llais, ambell waith mae eisiau fy'n isel. Ond pa bynnag un wedi sy'n eisiau chi boeni o'r peth, mae dan arweiniad Duw. Os ydy Duw yn arwain i Paul i godi ei lais yn uchel, mae yna bwrpas iddo fe. Rhag ofn y bydda yna unrhyw gamddealltwriaeth. Mae yna orchymyn fan hyn i ti i godi ar dy draed. Mae yna orchymyn i ti. Fe gododd i lais, a dywedodd a llef uchel. Pam? Dwi eisiau chi draw fyna, y dorf yma. Chi sydd yn mynd i troi a plygu lawr i addoli ni. Chi sydd yn mynd i ceisio fy lladdu mewn munud bach. Chi sydd yn mor oriog. Dwi eisiau chi glywed. Dwi wedi rhoi gorchymyn trwy enw Duw
i'r gŵr yma i godi ar ei draed. Eto, dyma yw'n dyhead amdano fan hyn, yr arweiniad a'n ddirnadaeth, yr ysbryd glân yn arweiniad yr ysbryd glân i godi'r llais ar yr union adeg iawn, yn yr union modd iawn, hyd yn oed i gyfeirio'n golwg a'n llygaid i'r man iawn. Chi'n gwybod be, mae hwnna'n bosib yn diwedd. Dydych chi petai'r lle yma'n llawn o bobl. Falle bydd na ddydd lle bydd y lle yn llawn. Ac efallai, dan arweiniad yr ysbryd glân, y bydd y pregethwr gallu troi rown yn dweud, cod ar dy draed a cerdda. A dwi'n nabod y person sy'n sef yna. Ond dyna'r union un oedd ar fi'n credu. Dyna beth sydd wedi digwydd dros y blynyddoedd mewn diwygiadau. I ni gallu troi yn golwg a codi'r llais a gorchymyn credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Credwch ar y fengil nawr, mae'r amseru'r gorchymyn i gyd yn nwylo Duw. Chi'n gwybod beth, i ni'n gwybod mae'r ysbryd glân sydd yn argyhoeddi o bechod, ef sydd yn dangos cyflwr triennus yr enaid, ef sydd yn arwain yr enaid at droed y groes, a gweld a deall yr hyn ddioddefodd Crist drosto. Yr ysbryd glân sydd yn dangos y pethau hyn, ef sydd yn dangos mae perffaith oedd bywyd Crist, ef sydd yn dangos rheidrwydd dioddefiadau Crist yn cymeryd eich cosb chi am eich methiant chi. Ac felly ni'n gweld wedi gwaith paratoadol yr ysbryd glân. Wedyn mae'n arwain y pregethwr i orchymyn y pechadur i ymateb. Dyna ran y pregethwr. Iesu Grist sydd wedi dod a byw bywyd perffaith a marw ar y groes ac atgyfodi'r nefoedd. Duw sydd wedi cynllunio'r holl beth, yr ysbryd glân sydd wrthi yn agor llygaid pobl i weld i cyflwr ac i weld yr hyn mae Crist wedi wneud. Ac wedyn mae Duw trwy'i ras yn caniatáu i'r pregethwr i roed un brawddeg bach, credwch. Ac mae'n arwain i orchymyn y pechadur, cred yn Iesu a'r holl galon. Ac mae'r ysbryd glân yn arwain yr enaid at edifeirwch ac yn galluogi'r enaid i gredu. Mae'n rhoi yr hodd o ffydd i'r enaid. Dyna ddigwyddodd yma, ac fe a neidiodd i fyny ac arodiodd. Ond i chi yn sylwi hyn, holl waith yr ysbryd glân, yr oedd gan y claf rhan i'w wneud. Rhaid oedd iddo gredu a chodi ar ei draed. Yr oedd rhaid iddo fe wneud hynny. Matthew Henry'n dweud, mae helpa dy hun ac fe fi Duw yn dy helpu di. Mae'n ysbrydol yma, mae Duw yn helpu, ond mae rhaid i chi wneud rhywbeth, mae rhaid chi helpu chi na'n i godi ar eich traed, mae rhaid chi ddod at Grist, mae rhaid chi ddod a chredu, mae rhaid chi ddod i weiddi ato fe, ond yn gwneud hynny, wrth wneud hynny, mae Duw trwy'r ysbryd glân yn eich helpu chi. Oes yna rai yma sydd yn eistedd fel y claf yn ymateb i'r hyn mae'r pregethwr yn ei ddweud, falle yn dyheu hyd yn oed, ond i chi ddim wedi ymateb i'r orchymyn saf ar dy draed yn union. Falle chi'n disgwyl rhywbeth i ddigwydd yn gyntaf. Falle bod chi'n disgwyl fel y claf yma, wel dwi'n disgwyl byddai'n gallu ffeindio fy hunan ar fy nhraed. Wel na, dwi'n gweithio fel yna. Yr oedd rhaid iddo fe godi. I fyddhewch y gorchymyn, helpwch eich hunan, ac yna gwelwch sut y mae Duw yn gweithio. Dyna ddigwyddodd fan hyn. Fe safodd e'n syth, does dim plyg yn ei gorff, mae'n gadarn, does dim amheuaeth o gwbl am y peth, mae'n sefyll yn union syth. Mae yna wyrth wedi digwydd. Ond rhag ofn bydd rhywun yn cwestiynnu'r peth fe neidiodd i fyny ac fe gerddodd. Hwn a glybu Paul yn llefaru, yr hwn wrth edrych yn graff arno a gweled fod ganddo ffydd i gael iechyd. Mae'r gair iechyd yna hefyd yn gallu cael ei gyfieithu i fod yn achub. Mae'r ffydd oedd ganddo yn ffydd achubol. Nid yn unig iachau'r ei gorff, ond hefyd mae'n achub ei enaid, mae'n ffydd achubol. Yn rhyfedd meddwl am yr amgylchiadau. Mae'r gwyrth yn digwydd. Mae'r dorf yn rhyfeddu, cymaint felly am y berthu iddynt fel diwiau, ond yna i'w dylanwadu gan yr Iddewon, cymaint felly i labyddio Paul a'i adael fel un marw. Ond wrth ystyried yr holl amgylchiadau, yng nghanol hynny i gyd, iacheir ac achubur un enaid. Ond ydyw yn rhyfedd, yng nghanol yr holl
cynnwrf, os ych chi eisiau ddweud felly, y pregethu a'r wyrth, yr addoli dynion, y cael ei herio i beidio addoli dynion, yna i ddewon yn dod ac yn sibrwd ac yna ceisio lladd Paul. Yn hwnna i gyd, Iacheir un enaid. Ond nid ni'n byw mewn cyfnod rhyfedd tebyg. Ond nid oes na lawer o atgasedd at yr Efengyl. Tuag at weision Duw, i ni'n gwybod hynny yn sicr, yn dydyn ni sawl capel i ni'n gwybod amdano lle mae pobl wedi troi ar weision Duw. Dynion sydd yn pregethu'r Efengyl yn syml ac yn onest ac yn glir. Ac y mae pobl wedi ceisio cael gwared ohonynt allan o'i pulpidau. Dyna beth sydd yn digwydd yn ein hoes ni heddiw. Ond i ni'n gwybod dyna beth sy'n mynd i ddigwydd, achos dyna beth ddigwydd i Paul a Barnabas. Dyna'r union beth sydd yn digwydd. Ni'n gwybod pam dyna yw natur dyn. Rhai sydd ddim yn deall yr Efengyl, maen nhw'n troi ar yr Efengyl ac yn casau yr Efengyl. I ni'n ei weld ar hyd a lled o wlad. I ni'n gweld yr llywodraeth yn gwneud dewisiadau hirt ar eu cyfreithiau nhw yn erbyn gair Duw. I ni'n gweld pobl mewn capeli sydd ddim yn Gristnogol mewn crefyddau yn troi ar Gristnogaeth a maen nhw allan am Gristnogaeth. Ni'n gwybod hynny. Mae'r union un peth. I ni'n weld y dro ar tro. Mae llawer allan am waed pregethwyr, am ei parddio, dweud celwydd amdanyn nhw mwyn eu tywelu. Dyna beth oedd yr Iddewon. 100 milltir deithiodd yr Iddewon a sibrwd celwyddau am Paul a Barnabas. Gymaint felly, credodd y dorf a codi cerrig a'i lladd nhw. 1 munud yn gyfeillgar, y munud nesaf yn ei casau. Ond ydyw e'n canu cloch? Nid ni'n gwybod hynny? 1 munud pobl yn gallu fod yn gyfeillgar ar munud nesaf, wedi clywed rhyw gelwydd yn cael ei ddweud, ac mae yna gysineb. Ond dyna hyfryd. I ni'n gwybod bod hwnna'n mynd i ddigwydd, a siwr o fod yn mynd i barhau i ddigwydd. A dyna yw y fraint o cael pregethu. O cael pobl yn dweud pob math o bethau amdano chi. Y fraint yw hyn, y byddwn ni'n cael bod yn rhan o weld un yng nghanol yr holl gynnwrf yna, pethau cas, a pethau creulon, a pethau hyll, y clodfori, ac yna'r casau, yr holl beth yna, y daw un i gredu. Y bydd yna un wyrth yn digwydd. Dyna beth ni'n dymuno. Bydde fe'n hyfryd petai un, a llaw Duw arno heddi, a ffydd yn ei galon, yn ymateb i wahoddiad yr Efengyl. A dywedodd a llef uchel, saf ar dy draed yn union. Hynny yw, cred nawr. Paid ag aros am rhyw fflach o leini. Cred fod Iesu Grist wedi maddau dy bechod i. Pwysa cama mewn, mae fi yw'r drws, fel Crist yw'r drws. Beth yw'r darlun yna? Mae fel Iesu Grist yw'r drws. Be chi fod wneud? Camu mewn trwy'r drws. Dim edrych ar y drws. Camu mewn trwyddo fe. Ar eiliad chi'n camu mewn, mae'r baich yn syrthio i ffwrdd. Saf ar dy draed yn union, ac y fe neidiodd i fyny ac yrodiodd. O, na fydda'r ysbryd ar waith yn peri fod na un yn sefyll ar ei draed neu ei thraed. A hynny yw dod i gredu a phwyso ar Grist. Hyd yn oed yng nghanol yr holl mes efengylaidd sydd yn ein gwlad ni heddi. A bydd yna un yn dod, ac falle bydd yr un yna'n arwen at un arall. A'r un arall yn arwen at un arall tan bod yr ysbryd yn dod lawr ar waith mewn fath ffordd. Falle gwn ni weld dydd yn dod lle bydd y lle yn orlawn. Ac y bydd yna un fan hyn yn sefyll ar ei traed a chredu. Dyna beth yw'n dymuniad ni. Neu a fyddwch chi fel bob sydd arall aros yn eich sedd. Dal i eistedd yn eich pechod a pharhau yn gobeithio na fydd bywyd yn dod i ben cyn diwedd yr wythnos. Gobeithio fydd popeth yn iawn am chydig o flynyddoedd i chi cael mwynhau y byd am gyfnod, a falle na i feddwl amdano fe'n hynach. Wel, peidiwch a meddwl felly. Pa mae'r Efengyl yn cael ei phregethu, pa mae'r gwahoddiad yn cael ei rhoi eich dyletswydd chi, y mae'n orchymyn i chi, sefyll ar eich traed yn union, a chredu a phwyso ar Grist. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti unwaith eto am dy Efengyl sanctaidd, i ni yn diolch i ti am dy air, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, ac yn felly yn gweddio y byd na ryw rai heddiw hyd yn oed yn troi a phwyso arno ef, ac yn dod i gredu, ac yn sefyll ar ei traed yn ysbrydol, ac yn neidio, ac yn llamu, ac yn rhodio,
ac y byddant yn cerdded ar hyd llwybr cil sydd yn arwain at y nefoedd. O Dduw, i ti'n gallu gwneud y pethau hyn, caniatar rhodd hynny o ffydd i ryw rai yma, ac y byddant yn dod i gredu heddiw. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 525. 525 oedd flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell, pechadur yw fe enw ni feddaf enw gwell. 525 gewn ni sefyll i'w chanu. A nawr byddai di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.